Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo. Pini ilitum chethan damnang Uttar Pradesh along alam. Hadak isi alam klanglo, bangso alam keklang pen neli keporhi long pen sitame manghuhaklo. Athe inut apo abang, inut apo lo pulotangte, apo atum asai mate alanglitum a-responsibility, alanglitum a-duty ke osomar atum aphan lang pame nangpo. Pirthe keduk kesung an pen seme rap nangpo, kenangji ason seme pi nangpo. Sitame non labangso abirta along abangke inut apo dolo, alangli men Ajay Sharma pu. Alangli ningkan 40 ne dolo. Alangli 500 ajoine, only 500. 500 ajoine alangli amethang asopi aphan apran endet. Alangli asopi kecharli le class 7 vetlang. Aningkan ke ningkan 13 ne an vetlang pu. Sitame bangso 500 ajoine alangli amethang asopi aphan apran charmutdet. Inut apo lo pulotangte asomar atum chokche puvoiphit sitame kethan kepakeng nangji atumlo. Lam pen seme than me pakeng me. Lapen ke ilitum theng seme thengpon me. Seme 500 ajoine alangliphan apran endet pu abangke neli ke nonsi karjulong chenglang lason abirta abangke. Lasi ilitum chethan damnang bangso aphuthak, lapen ke bangso alam pen ilitum kopilo kecharli long, hala seme ilitum chethan dam. Bulandshahr के बिचौला गांव में एक पिता ने 500 रुपए चोरी करने के शक में अपनी 14 साल की बेटी सोनम की गला घोंटकर हत्या कर दी। पुलिस के मुताबिक सोनम जब स्कूल में पढ़ रही थी, उस दौरान घर में पिता अजय शर्मा को जेब से 500 रुपए गायब मिले। Bangso alam keklang lake Uttar Pradesh along lo, a-district lake Bulandshahr, lapen ke arong amen Bichola pu. Alangli ningkan 40 lo, Ajay Sharma abang. Alangli atangka abang ingbover titi lason lo. Amat aphi alangli chinilo, alangli sopi si inghuponver titi lapu. Amatsi alangli decision endet tahai lo, alangli methang asopi aphan seme apran armutdetpo pulo. Alangli asopi aphan school along pen ingthum damlo. Alangli kangthum dam ke lake kanghon pensi kangthum dam kalilo. Alangli aning kekang, aning kepung pensi asopi aphan seme ingthum damlo. Lapen ke vanlo, sitame hem abang vanve alangli. Alangli kepon abangke hidi nat ponlo, canal adung pusi pu. Bangso a-oso abang mate bangso arloso a-oso abang alangli uniform si kechengthang halaso ahut. Labangso a-scarf pen amatsi, scarf nanglitum seme chinilo, labangso scarf pen amatsi alangliphan achethok kokhetsi pathilotsi, aphi alangliphan chethurponsi dolong arum si vardam chok pu, kepatuji aphansi kabor-ilo, langroi kungsi vardamphit. Amat aphi rong asor atum seme thekdam longloklo. Lapen ke rong asor atum abang komat ma pusi police atum aphan seme birta palelo. Lapen ke police atum vanglo, langlo, ri tarliplo. Lapen ke Ajay Sharma mate bangso a-oso apo abang, bangso a-oso mate bangso arloso amen mate asopi amen lake Sonam Sharma pusi pulo. Lasi Ajay Sharma abang hem damdet pen abangke, than dam abangke, Sonam Sharma mate alangli asopi aphan abangke adon hem si thondamkok pusi kethanpon. Sitame aphi abang hala police atum halabangso kethitang abang arpum along damlo, tongsekot pen damsi langdamlo, lapen ke achethok long theklonglo komatnesi alangliphan rakhet ingnanghet, lasonsi alangtum chiniponlo, athe aban sitame dokok. Lasi kecheng angko nanglitum aphan seme nangthanponlo, inut apo pulotangte asomar atum aphan protection kipi nangji abanglo. Non abangke alangli amethang amatsi asopi aphan apran armutdet. Lata kaprek kaprek alam kali, 500 vet ajoine. Ajay Sharma alangli police atum aphan seme kepaluji aphan bor-ilang. Alangli pulo, neli ke, neli sopi aphan abangke hadaksi nelitum chepo chero hemsi hadaksi thondamkok ke, neli le kepathi kali pu. Lapen police atum seme kechengsi ke halabangso a-oso aphan Sonam Sharma pu chininelang. Seme aphi ri tarliplo, chinipondetlo. Lapen ke apo mate la Ajay Sharma aphan seme interrogate lo mate arju pater toklo. Kecheng angko ke alangli chikubirbe lapen madu seme chikubirbelo. Apap adai dokok abang seme nelisi chokchelo pu abangke chikubirbelo. Seme aphi asai chokchedetlo, alangliphan seme karju pater tokpiklo. Amatsi kejutsi abangke nelisi kepathi pu alangli chethandetlo. Bangso a-oso aphan kelong ahut alanglitum a-bag sitame longpon. Lapen ke bag arlo kopipilo dopo pulotangte, school kedun a-bag do pulotangte nani books lahai sitame doji, lasi halabangso a-books pen sitame alanglitum chini ponlo labangke Sonam Sharma pu abangke. Police atum arjulo kopi apotsi nangli sopi methang pen le pathilot lapu. Alangli methang angho pen pabar ponlo. Neli tangka abang ingbover titi. Lapenke neli chinilo, labangso tangka kangbover ke neli sopi si inghudet titi pu. Laso apotsi alangli abangke pathilot pu police atum sitame chethanlo. Bangso abirta halai solom karjulong pen rat atum sitame manghu pronglo. Athe inut apo alanglitum aphan, osomar atum aphan kela nangji abang, protection kipi nangji abang, kanghon nangji abang si nonke apo kalilo, non abangke isi mate inut hi sarpo asonsi mandetlo pulo. Bangso aso ningkan 13 avelang, alangli kopisi keme ma kehingno ma ke chini pamemedet thaiji. Lapenke osomar atum lo pulotangte lake choklim ver thekthelo. Matha-etlo pulotangte ilitum sitame, ilitum akethe atum sitame choklim ver thekthe. Ahut penke kechokche do, kelet do, kemistake do. Sitame nonke hala abangke ningkan 13 avelang. Obviously, alangli konane ke kematha dam kelele ke dopo. Pine inghudet sitame dopo, pine ningje peng sitame dopo. Lasi apo atum a-duty abangke hadak ke apran ke-en nangji abangke option kalipin. Alanglitum alam pen sitame than pare ponme. Ahut penke theng sitame to, thengdet sitame chok. Sitame pa-injured det an pathur-un-epin abangke chok thuthe lata. Lapu lam kethan kepare, kanghon pen kethan pare pen an sitame pen an ke arju pon thek. Itip tipni kethan pen abangke to arju thekthedet thaiji, mate alanglitum kechokche asai sitame rui lethot lethot thaiji. Sitame alanglitum aphan than lemdet, pare lemdetlo pulotangte ajir keding an abangke alanglitum sitame kekeng pon doji. Ako osomar atum aphan abangke thanlo pulotangte kengveklo. Itip tipni than chot abangke kalidet nangpo, kaike sitame than kong nangpo, kaike sitame than parever nangpo. Non abangke alangli than ne thanthe ne, than pare ne pare ne, la-an abang chininedetlo, sitame apran endetlo. Lasi nonke ilitum langdamlo pulotangte halabangso a-oso sitame akai abangke jutkoklo. 13 years avelang. Alangli akai abangke jutkoklo, lapenke apo aphan jongsi langdamlo pulotangte, alangli sitame amethang akai chepajutkok asonlo. Athe alangli sitame jokvan ke kalilo. Alangli sitame hem kangsam abangke dovek nangpo lake. Ilitum matha tahaiji, alanglitum a-family dukpik apotsi pharo phovet ajoine ta apran armutdetlo pu. Sitame labang kali. Keduk atum sitame la-an sose keduk atum sitame dolo. Lapenke lason osomar atum sitame tangka kanghu pon lahai kedo tahaipo. Sitame lason ke keklem abang ilitum arju pon longle penang penang. Lasi jongjong keduk chot abangke thangnat sitame alam ave sitame labangso keduk along ilitum greed mate tangka aphan pathe munak. Ili jirpi jirpo, relative, donrap, emethang osomar anpar ke hala tangka aphan pathe munaklo pulotangte hadaksi kechokche abangke vangpo. Lasi ilitum eson sonni dak pen sitame charli pon longlo, lapenke ilitum kaike sitame chethan mo, tangka pen monit atum meme heno no asai klemdet. Tangka ajoine monit atum sitame lahin lahin chepathi seroi. Lahai sitame ilitum thek pon longji. Korte angbong sitame tangka alam pen mate longle alam pen kecharvo lason sitame ilitum arju pon longverji. Lasi ilitum jongsi tangka aphan pathe munaklo pulotangte lake ilitum humanity pu ason abangke ilitum along avedetpo. Non langdam sinang alanglitum aphan sitame, mate la Ajay Sharma aphan ilitum langdam sinang. Alangli sitame tangka pathe rong ajoine alangli methang asopi aphan anta chechinine set. Lata ke-ong ke-ong tangka ta kali lata, pharo phovet ajoine. Itum chethan dam-etlo pulotangte dopik, prekjam prekjam a-case along itum langdam pamelo pulotangte, study damlo pulotangte, kejutsi ke ilitum thek pon longji lake tangka ajoine isi meme heno no asai keklem pon. Non ilitum langdam sinang Zubeen Garg alam. Zubeen Garg alangli inut famous singer Assam pen. Alangliphan sitame ilitum chinine, ahokpet alam abangke non an sitame klangklelang. Kosonsi kethine abangke alangli lang kejangsi kethi pulo sitame non investigation dobomlang. Athe 52 ne 54 ane FIR pidetlo alanglitum aphan. La a-manager lapenke la North East India Festival along organizer aphan. Sitame non aphi along abang kechethan pre alam karjulong abangke bangso a-manager penang tangka abangke panglim pilo. Bangso a-manager ma pusitame penang an arat atum ke suspect memelo, tangka ajoine pensi alangli keklem ma. Lapen keklemdet thaiji alangli sitame tangka ajoine. Athe alangli ke inut manager, tangka do-an sitame alanglisi ke-handle pi mate kirim kibi pi. Bangso case abangke nanglitum sitame arjulong pon tahaipo, CID aphansi pilo. Sitame CID atum jongsi ahokpet pen mate mesen pen alangtum klempon thekthelo pulotangte CBI aphansi piponpo pulo labangso case ke. Lasi CID ahin nat pen alanglitum isi Special Investigation Team mate SIT dolo. Lasi SIT a-team atum pen investigation pangchengbomlo. Bangphli ne ke nep ingnangponlo. Alanglitum aphan arrest ponlo. Alanglitum aphan karju patertokji aphan. Alanglitum confirm ke kalilang. Lahai atumsi kechokchelo adai kedolo pu abangke confirm kalilang. Same investigation a-process along ke alanglitum same arjupon nangkokpo. Lasi nep ingnangsi alanglitum aphan police station ponsi hadak interrogation mate arju patertok ason seme padopon nangkokpo. Lasi kadokave pen bangphli neppon-etlo. Zubeen Garg alangli a-manager Siddharth Sharma alangliphan seme nep ingnangpon-etlo. Lapen ke la North East India Festival organizer Shyam Kanu Mahanta alangliphan seme nep ingnangpon-etlo. Lapen ke musician kethip ketheng abang Shekhar Jyoti Goswami pune pine alangliphan seme nep ingnangpon-etlo. Lapen ke inut dothulang, hala abangke hala funeral arni asabo alangli hadak pa-disturb dun ajoinesi alangliphan abangke nep ingnangpon cheklo. Alangli men lake Sharad Bora pu. Lasi lahai kadokave alam kejutsi ke ilitum arjupon longdet tahaiji tangka ajoine pu. Athe monit atum tangka ajoine pipi tong keklem ne ilitum pu thekthe. Keme keheno alangtum langle, tangka longlote choklo, lasonsi mathaponlo. Lasi ajat asai along le klem seme tangka aphan abangke pathithe nangji. Ilitum non abangke confirm felang, alanglitum aphan arju patertokbomlang. Alanglitum aphan arju patertok nangkokji pusi labang arrest ponlo. Seme alanglitum kechokcheveklo pu abangke non nat ke jongdam un-elang. Lapen ke Ajay Sharma lapen ke Sonam Sharma alanglitum aputhak jongsi ilitum chethanlo pulotangte anger. Mate ilitum ining kithi ining kipung ason seme hengpik. Labangso ining kithi ining kipung jongsi ilitum control thekthedetlo pulotangte ilitum hengnodak asai seme ilitum dengpondet ta thek. Ilitum chechininedet ta thek. Ilitum jongsi ajat alam pen seme ining kithi abang ajir dingpiklo, ining su-utverlo pulotangte mo arnisi ke ilitum kopi action tong ilitum keklem pone ilitum methang seme chipu thekthedetji. Lasi ilitum kaike seme control pen do nangji. Ajat ason a-feeling, kehingno a-feeling anke ilitum che-control thek nangji. Ilitum ning kithi ning kipung seme ilitum che-control vek nangji, kalilo pulotangte ilitum ning kithi ning kipung ahut kopi tong keklemji ne ilitum thang seme chipu thekthe. Mo ilitum phoset aphi abangke ilitum che-regret, ilitum ning che-oi seme thangnat ali avreji. Athe ilitum aphan nangkangsai abangke nanghongpronglo kaike sitame. Lasi ilitum abang ining chibi nangji abangke ilitum tangka maha aphante ilitum humanity kosonsi ilitum kepathe nangji. Ilitum a-family, edon erap, jirpo jirpi, mate kadokave pen kachimhe, halabangsi ilitum pathe nangji, tangka aphan abang kari nangji. Lasi anger mate ilitum ning kithi ning kipung ason abangke ilitum aphan nangpa-control longledet nangji. Ilitum along obviously ilitum ke monit pinak apot ahut pen ke ning kekang ning kipung seme do. Seme halabang ilitum aphan nangpa-control longledet nangji. Ilitum abangsi control thip nangji. Lapen ke tangka maha ajoine pen abangke ilitum akehingno asai abangke ilitum dengponpedet nangji. Jonghe le ilitum tangka maha isi seme akehingno a-step abangke ilitum dengponpedet nangji. Ilitum matha pame nangji, tangka kopi asonlo, tangka ke thangta kali. Tangka ke isi kagos, isi paper chot lake. Muthe labangso paper, labangso kagos pen ilitum pene pena pirthe ason ilitum rime, ilitum dame, seme kadokave ason ke nam un-e. Alangli asopi bangso pirthe pen damjuilo, Sonam Sharma. Tangka pen Sonam Sharma aphan pareng thek hilang ma, nam un hilang ma, un-e. Sitame labangso 500 ingbodet abangke, mo arnisi ke Sonam Sharma labangso 500 ke chipi thekji. Mo nangthe nangdinglo pulotangte alangli seme chipi thekji. Labangke apo amat sitame mate la Ajay Sharma amat sitame alangli churilo pulotangte labangso 500 de, 500 de asuri suri sitame alangli longji. Sitame monit ke itip damlo pulotangte puthot chevang thuthelo. Lasi ilitum along lason ke avedet thaji. Sitame tangka ajoine ilitum family angbong sitame ning chingsamse kachebohong tap, kacheputot lason dokok titi. Lasi halai abang sitame ilitum chepakeng nangji. Lapen ke kanghu sitame kalanglo, ilitum kanghu abang sitame hengno. Osomar atum kanghu labangso a-ot adur abang sitame ilitum lar nangji, ilitum pu nangji, than nangji, pare nangji, kanghon pen sitame pu nangpo. Itum sap paplung paplam sitame to, ilitum klemdet sitame chok. Sitame apran armutdet pu abangke ilitum matha sitame matha pon nangne. Ilitum bangso video along pu-an le chethan nam chonang. Kaprek video along puthot ilitum chetong thunang. Dome thakme, kardom.